Bismillahir Rahmanir Rahim. Fucá ala zetará asó, Allah taalaye zaré wasaat diyé, fucá óibar honó zorurot nái, zattí zeddúror wasaat asé. Tuáñttí íbar eggúa nisor manúicoré tuáñttí soón hók asé. Te étolla aññí erada goijjí aziya Facebook page or zetará ei añár follower ókkol asó, tokoriban 6000 ottí 7000 háñsa háñsi holla añár follower ókkol. Te zeddúr asé eriya, te onorár hañsé aziya aññí ekkán ei bicí acá ummid loiyóre dase request gorír. Gorib manúic ókkol zetará asé, taráre tuáñra mousom hísafe was gorá foré, mousomor was ó zoruri. Te ehón cítor mousom goillé, onorá cít goillé de aijjó goni goni hátta no, hoddúr foijjonto cít forer, hás gorí zetará añárar ei mesodot asé de báiyain ókkol onorá dekór, hondilla thánda forer de yían. Te onoré Allah taalaye wasaat diyé, onoré Allah taalaye dase doulot sompotti diyé, onor bái eggúa gorom bazu, gorom hombol kini no farer, cíte duk far, tokolifot asé, yían añára héyal goijjó. Te zodi yían héyal gorí de óile añárálla bóli beca beci faida asé. Te gorom hombol, gorom bazu, góre góre zurai no farer de báiyain ókkol asé de, ínoré tuai tuaiyóre modot hín goró. Ze ziyót asó, nizor dhákor forusi ókkol, family ókkol, ene ham horos loiyóre dukkót, insán, hámaka musolman ówa foribó en honó hotá nái, bana insán óile bekkúnor modot goró. Ze zeddúrot faro, no faillé eggúa hombol óile kini do. Bicí cítor mousom foóñiccé, manúic dukkór hálotot dahá zar, beca beci ferecanir hálotot dahá zar, hás kabaró nái. Tóile ela háibolla no far, hoor faibo hontí. Endilla báiyain ókkol beca beci asé, taráre hombol, baluc, e baade gorom bazu, ín kini do. Ínor zoriya Allah taalaye tuáñre, tuáñr hás kabarot, tuáñr ham horosot, tuáñr dase tamam zoruriyator mazé Allar rahmot sáñt dibo. Biccác goijjó, yían dase Allar Kuranot de, Allar nobir hádisor hotá. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hádisot hoódde ki, hoódde tuáñr hañsé eggúa kézur asé, házur diya, eggúa hoódde házur asé, ei házur íbaré tuáñr samottí honíkka zorurot mon eggúa aiccé, deikkó, íbaré hoódde ínti addán borat goríyoré házur íbaré do. Jahannamor oinottí tuáñre tuñí hoódde basó. Eggúa házurottí addán siriyoré tuáñr sammor muhtáj bái eggúa asé de íbaré tuñí do, tuáñre tuñí hoódde jahannamottí basó, héddur diya foillé dá diyoré. Te házur eggúa addán honíkkaré diya zane ze. Ebbe ná há hoilé dé honíkka magitó aiccé óile házur íba guñça di félaibo de héddur asé diya. Ínti addán tui há bái ar addán aññí há yían hoiyóre dibo de bicí hom táibo. Ó bái tui mottí bari muhtáj dór tui íba guñça há goi, en hoi di félaibo de. Ettirin uggúa házur íbaré addán diyoré tuáñre tuáñttí jahannamottí basa for diya. Allar Rosule hoódde, hoódde tuáñre tuñí jahannamottí hoódde basó, uggúa házurottí addán diya for dóile dá, diyoré tuáñre tuñí jahannamottí hoódde azad goró. Keén hotá dile lade. Te tolla Allar Habib Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formadde, قال النبي صلى الله عليه وسلم, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame hádisor mazé ircad gorédde, hoódde, اتقوا النار ولو بشق تمرة. Hoódde tuáñre tuñí jahannamottí basó, házuror hoódde addán óile íbaré diya for dóile diyoré tuñí hoódde jahannamor oinottí basó. Ene? ولو بشق تمرة. Jahannamor oinottí ínti addán házur íbaré diyoré tuñí jahannamottí basó. Te en hoódde óile, ín ummotor fikir goijjé de noó niki ze? Hé, en ummot tuáñr dhákottí, tuáñr bosti, tuáñr mahalla, tuáñr farat, hombol zurai no farer, gorom bazu zurai no farer, endilla manúic ókkol tuñí suke deikkó, tuñí dhañçot asé, ene Raciyar hombol, ene endilla Ingelandor asé gorom bazu, ene Amerikar lomfen, dhañço dhañço kec alat asé, foén de bazu tuñí findór. Mane, tuáñr dhákor báiyottí ekkán lungi foijjonto findíbolla noubot nái. Tuáñr boin uggúa tuáñr dhákottí asé, ekkán findíbolla asé, tái nái. Gorom bazu nái. Gúri gúri masum bacca ókkol loiyóre asé duk far. Hás kabar nái. Mane háibolla nái, íba gorom bazu hontí kini dibo. Háibolla nái, íbaye hombol hontí kini dibo. Tóile fuain tuain loiyóre dukkót ferecanit. Héndilla gór ókkol talac gorí goríyore, zai zaiyóre hombol, gorom bazu, iín modot goró. Mousomor thaimot mousomor waz gorí diba. Te Allah taala irasse tuáñrare beca beci ajor dibo, beci faida dibo. Ehón hoi hádisor mazé, "اتقوا النار ولو بشق تمرة." Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Tuáñra jahannamottú baso," hoódde, "addán házur Allar rastat diyóre óiliyo." Keén hotá dilalar? Te addán házur Allar rastat diyóre óile dé tuáñra Allar jahannamottú hoódde tuáñrare tuáñra baso. Tóile ela tuñí addán házur diya foredde, yíanoré bór goríyoré zodi nodi boói táikko, jahannamottú basibár honó rasta asé? Te zitarattú Allah taalaye doulot diyé, fucá hori diyé, háskabar lainot asó, tará Allar dórattú basi faribó, endilla manúic ókkol, ocáhai manúic ókkol, dukkót foijjé manúic ókkoloré zaiyóre zodi hóbor nolor, modot nogorér, keén ferecanit bazibó? Tétolla ar zitará di nofaror, "فمن لم يجد فبكلمة طيبة." Zodi di nofaror, addán házur hoódde di nofaror, Rosule hoódde, hoódde íbaré zaiyóre cántir hotá ókkol hoó, acar hotá ókkol hoó. Íbar dilor mazé eén lage fán, yahá tok ke tuñí nodileyó diyé fán. Héndilla íbar loiyóre gom lage hotá ókkol zaiyóre hoódde hoó. Islame keén cúndor torika Allah taalaye añáráre diyé, aní diyé Rosule. Mane hondilla cúndor de asé torika. Te añára yían zodi amol gorí dile, añárálla buli de asé beca beci duniyató faida, akératot faida. Duniyat de akérat dunú jahanor faidare loito mone hoódde óile, Allar Rosulor hádis mozin amol goró. Allah taalaye akérator mazé to cánti dibo de dibo, duniyat tuñí olfo thaim zotodin tákiba, cántir sáñte tái faribá. Tétolla Allar Rosulor uggúa hádis onoráre fúnailam. E hádis mozin de asé amol goijjum incáallah. Te añí kiyal goijjí de, añár de asé Facebook pejor de asé zedún follower ókkol asé, tarár hañsé añí request goijjum. Hás gorí ze ziyót asó, onor sámme, onor dháke, dhene bane, onor bái uggúa goribor hálotot asé, háskabar belainot asé, deikkó, lot faiyó, íbaré tuñí de asé, ó bái ki lager? Fusár gorí tuáñr takot mozin zeddúr faro, barái faro, eddúr íbaré modot goró. Ó bái ki gorom bazu kinnó né, hombol kinnó né, gorom bazu asé né, hombol asé né, fuain suain loi honó ocántit né, tuñí hombol tombol de asé zafai faribá né, cít to beci forer, thánda mousom. Toi í hotár zaiyóre fusár goró, íbaré Allaye beci fosón goré. Íte de asé añáttu magito nuaiyóre añí ítar kette diyum. Magon yían hár maincé fosón nogoré. Te nomager buli tuáñre dibolla wasaat diyé, tuáñr hañsé muhtáj nodahár buli tuñí nodi faribá né, diya foribó. Te tuáñr hañsé muhtáj óibolla íba nosar, córmar. Gorib óileyo hodún manúic hud muktar asé. Allah añáre gorib banaiyé keéne? Lekin añí honikar hañsé muhtáj noóiyum. Étolla magoiya bóle dui kisím asé, Allar Kuranor ayator doriya sábet. Uggúa górot boi táikke nomage, íba uggúa magoiya. Górot boi táki bade yó maincór doroza doroza nozaibó, lekin muhtáj. Nizor muhtáj ígan ar zonoré nodahá. Asé fán goríyoré sole, íba yó Allar muhtáj. Ar uggúa góror doroza doroza cokkor laga, zade, zaiyóre doroza doroza mage, íba yó Allaró muhtáj. Dinúare tuáñra talac goríyoré zeddúr fare eddúr hodé do, Islame yían dahái diyé. Óine? Étolla ze zeddúr fare eddúr, ei onorá hotá lamba ói zargói beci, Allah taala de asé bekkúnoré hoiyé de mozin amol goríbar toufik douk, beci de asé zoruri keda hotá yían hoibálla kiyal goijjí de. Mousomor thaimot mousomor waz gorá fore, ehón cítor mousom zetto goille, cítor mousomor waz goillam diya. Onorá ze zatti zeddúr wasaat asé, modot goró. Beca beci suafor baes boniba, beci suab dibo Allaye, beci ajor dibo. Allah taala de asé ei hádis fúni diba mozin añára bekkúnoré amol goríbolla toufik douk. Like do, share do, ar bái ókkolore beci beci de asé share goró, take hár bái ainde añár boyan íba fúniyoré amol gorí faribó de asé mouka mile fán. Te beci de asé kiyal goríba, nizoré nize de asé hefazot goríba, nizor de asé fuzi aindóre taalim torbiyot cíko. Allar de Rosulor torika mai solibálla buliyóre fikir goró. Allah taala ye duniyar hár musibotottú hefazot goríbo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.